Bonswar, nou prezant bilten nouvel e parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Ka difamasyon kont de kandida prezidansyel ti devan Lakour Siprenm bomaten, sa i ka Msye Wavel Ramkalawan kont René Raoul Payet ek Msye Alain St Ange kont Alexander Pierre. SBC in pare pour akey son premye deba prezidansyel ki pou fer demen. Departman Lasante in dir ki bann lotel tranzit ki pa pe respekte bann gidans sa departman an lyen avek pandemi COVID-19 a kapab perdi zot permi. Partisipan dan dernyen lannen progranm dirizan dan ledikasyon lo nivo Masters i prezant propozisyon zot proze avek en lodyans. Nou pas lo bann detay. Ka difamasyon kont de kandida prezidansyel ti devan Lakour Siprenm bomaten. Dan premye ka, date depi Zanvye 2018, Ziz Bohan in dismiss ka Msye Wavel Ramkalawan kont René Raoul Payet. Sa apre ki avoka Msye Ramkalawan, Anthony Derjacques, in dir ki son kliyan in deside retir ka ki ti'n mete kont Msye Payet. Sa ka i konsern alegasyon ki Msye Payet ti'n fer lo medya sosyal Facebook ki Msye Ramkalawan ti'n pran larzan avek gouvernman Lenn pour vann Lenn zil Assomption. Msye Derjacques i dir ki Msye Ramkalawan in anvi pardonn Msye Payet e fer rekonsilyasyon. Msye René Raoul Payet ti'n pibliy lo Facebook detrwa lartik lo mon kliyan. I ti dir ki gouvernman in ganny 45 milyon dolar e Msye Ramkalawan in ganny 150 mil dolar pour vann Assomption avek Lenn. An plis ki sa, in fer bann alegasyon corruption avek vol ansanm dan sa lartik. Msye Ramkalawan in file li a case e in dir pa vre, e nou tou nou konnen Assomption pa'n ganny vann avek Lenn. E Msye Ramkalawan pa'n ganny okenn 150 mil, e anefe, i ti dir klerman dan bann rally ek bann public gathering ki si gouvernman i anvoy sa lagreman ki ti'n ganny sinyen par Legzekitiv anba Prezidan Michel avek Premye Minis Lenn, Lasanble Nasyonal, kot son parti ti annan mazorite, pa ti pou ratify, pa ti pou aksepte. Alor ozordi ti pou hearing, selman Mr Ramkalawan, konman en presidential candidate, in anvi montre ki li pare pour fer rekonsilyasyon e pour li pardonnen. Alor in dir mon dir avek Ziz, e mon dir ek Ziz ki he forgives, i pardonn Msye René Raoul Payet. E i pe fer sa pour zis montre ki i pa neseser ki annan sa bann gran divizyon, akoz sa lartik pa ti atak zis li, osi ti atak bann Endyen, e ti atak gouvernman, e ti atak son karakter personnelman. Alor i pare pour li pardonnen. E alor nou'n retir sa case, e case in ganny dismiss. Dan lot ka difamasyon devan Lakour Siprenm bomaten, Ziz Gustave Dodin in anvoy pour le 15 e 21 Zanvye lannen prosen konman dat ki pou ekout de temwen dan ka Msye Alain St Ange kont Alexander Pierre. Sa dan ka kot Msye St Ange ti'n anmenn Msye Pierre ankour apre ki ti'n fer serten alegasyon koripsyon kont Msye St Ange dan parti One Seychelles lo Facebook. Ankour, avoka Msye St Ange, Frank Elizabeth, ti'n fer en demann pour ki de afidavit ki avoka Msye Pierre, Anthony Derjacques, ti'n anmennen i ganny retire, en demann ki Ziz Dodin ti aksepte. Nou, nou ti'n fer laplikasyon pour Msye Derjacques, son avoka, pa servi de afidavit ki enn de lawyer avek Vincent Padayachy ti'n fer pour siport case Alexander Pierre. And nou ti pe dir, konman avoka, Msye Derjacques pa kapab vin en noter pour li ateste sa de afidavit, anmenmtan vin avoka Alexander Pierre. I kont lalwa levidans. E Lakour in dakor avek nou pour dir wi, i pa pou kapab servi sa de afidavit dan sa case, me selman i free pour li apel Vincent Padayachy avek enn de lawyer konman temwen dan sa case. E de manm Egzekitiv, Msye Padayachy ek Msye Deslauriers, ti partisip, zot dir mwan, dan en meeting pour zot ziz Msye St Ange. E ti annan minutes pour sa sesyon. E zot ti trouv, dapre zot, Msye St Ange konman koupab ki'n mal servi larzan son parti politik. Be nou ti file afidavit Msye Padayachy, Msye Deslauriers, pour montre ki i vre ki zot siport sa bann minutes, akoz sa minutes pa ti'n ganny sinyen par Msye Sinon. Alor, pour zot annan kredibilite, pour zot montre ki zot ti vreman partisip dan sa meeting e sa minutes i vre, zot ti siny sa de affidavit. Me la aprezan, toulede, Msye Deslauriers e Msye Padayachy i pare pour vin devan konman temwen, e case in ganny mete le 15 Zanvye 2021. Alor i pa neseser pour nou rely lo zot affidavit, akoz zot pou vin zot menm an kour sou serman, e zot pou dir kwa ki ti arive egzakteman, e akoz zot ti ziz Msye St Ange, e ki bann finding, si vre, si pa vre. E ziz pou deside alafen si i annan okenn kredibilite dan sa bann Facebook posting ki Msye Alexander ti'n ganny ek sa de zonm, e ziz pou gete si ti annan okenn merit dan sa bann post lo Facebook. E avoka Frank Elizabeth in osi koz lo bann lenstans kot i dir dimoun pe mal servi rezo sosyal e i annan en labi ki entansifye pandan letan eleksyon, sa kot dimoun pe poste keksoz lo en lot par ekspre e ki dan bokou ka zot konnen pa vre. I dir ki malere ki Sesel napa lalwa kriminel ki kapab pran aksyon serye kont dimoun ki poste keksoz ki annan pour bi denigre ou maltret lezot lo rezo sosyal par ekspre. I regretan pour dir ki nou napa lalwa kriminel pour bann dimoun ki vin entansyonnelman lo social media pour zot akiz dimoun, denigre dimoun, maltret dimoun, e fer difamasyon lo lavi dimoun, eksepte anmenn en case pour difamasyon ki en case baze lo konpansasyon. Ou kapab demann konpansasyon, me napa konsekans kriminel. Si en dimoun i fer sa entansyonnelman, e i konnen pour dir sa pa vre, i bezwen annan lalwa dan pei pour protez bann dimoun inosan ki pe ganny atake lo social media platform. E i pe vin tro komen, bann case pe vin ankor tro komen akoz sa bann lenstans kot dimoun i vin koz mansonz, denigre dimoun, maltret dimoun. In fact, mon fek fer en case pour Patrick Herminie, Msye Patrick Herminie, ki nou ti win 3 semenn pase. Ti annan en pe letan ki ti annan sa persepsyon ki keksoz ki poste lo Facebook pa stand ankour, non? Eklersi en pti pe lo sa? Non, in toultan stand ankour. Ou pa kapab pibliye. The keyword i pibliye. Si ou pibliye okenn keksoz, swa lo social media, swa dan newspaper, swa lo lezot dokiman, ki ou konnen i pa vre, me selman ou pe akiz en lot dimoun, konmkwa in fer keksoz kriminel, oubyen in fer keksoz malapropo, kan ou konnen sa pa vre, lalwa i la pour sa dimoun ki'n ganny afekte anmenn en case lo baz difamasyon. E lalwa in toultan la. Nou, nou pe demande ki gouvernman oubyen Lasanble i konsidere pour annan en lalwa kriminel pour bann dimoun ki fer sa entansyonnelman. I enportan pour dir entansyonnelman, akoz sa bann dimoun ki vin fer sa, zot fer sa ek lentansyon. Kan zot konnen pour dir sa pa vre. So, i annan en konsep malis par deryer osi. E toultan ki napa en lalwa kriminel, oubyen konsekans kriminel ki anpes sa, mon krwar i pou kontinyen. Ki menm anmenn case ankour, ou ganny domaz, i pa en deterrent, i pa anpes dimoun fer li. What about bann dimoun ki vin anba bann fake profile? Sa i en pe difisil pour fer en aksyon kont en dimoun ki fer en fake profile, eksepte petet ou sa IP address, sa computer ki'n ganny servi pour fer sa act, sa aksyon. E sa i pou kekfwa, i pou pran en pe plis travay, ou bezwen bann dimoun ki kalifye dan computer pour idantifye lekel sa computer a sa moman, sa ler, sa zour ki ti ganny servi, e en fake profile ti osi ganny servi pour fer difamasyon lo lavi en lot dimoun. Premye deba ant bann kandida ki pou debout dan eleksyon prezidansyel ki pou fer byento, ki SBC pe organize pou fer demen, i pou konmanse apartir 7 er diswar, i pou ale pour 1 erdtan edmi. Sa deba pou an direk lo tou bann platform SBC e i premye deba parey ki ganny organize dan pei pour en eleksyon. Kot stasyon SBC Hermitage, dan studio, bann preparasyon in konplete pour akey en deba ki zanmen in deza fer pour en eleksyon. Sa ki nou vwar dan plizyer lezot pei, parey Lanmerik, pour permet bann elektora konn pli byen bann kandida e zot progranm pour prosen manda. Deba pou ant kandida Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Msye Wavel Ramkalawan, kandida United Seychelles, Msye Danny Faure, e kandida One Seychelles, Msye Alain St Ange. Chairman komite tenm sa deba, Mariannette Ernesta, i dir ki bann topik deba i pou plizoumwen bann size ki pe preokip popilasyon. Se manm piblik zot menm ki'n anvoy sa bann kestyon swivan en lapel ki SBC ti fer. Nou kontan pour dir nou'n ganny en bon pe kestyon, nou'n ganny santenn kestyon, e nou remersi piblik pour sa. E travay ki nou'n fer, se ki nou'n triy tou sa bann kestyon, nou'n met ansanm, e le moman ki ou depouy sa bann kestyon, ou vwar preokipasyon popilasyon, ou vwar sa bann kestyon, ki direksyon zot pe ale, e nou, nou'n met sa dan bann tenm. Savedir demen bann kandida, nou'n swazir wit tenm, bann kandida pou debat lo sa bann tenm. Bann tenm tre, tre popiler ki'n monte, par egzanp, ledikasyon, lasante, lekonomi, i bann tenm ki sa bann kandida i tre familye avek, akoz zot pe koz lo la toulezour. Nou menm lapopilasyon nou familye avek, akoz sa i nou preokipasyon, nou pe koz lo la toulezour. Dizon nou pe demann kestyon lo delo. Dizon nou'n ganny 100 kestyon lo delo. Prezan nou get tou sa bann kestyon lo delo, nou met ansanm, nou swazir en kestyon lo delo ki pli meyer pour demande. E osi kekfwa nou'n azout bann eleman pour kouver en pti pe lide tou dimoun, e nou demann en kestyon lo delo. Prezan sa bann kandida i ganny 1 minit pour li eksplik son progranm, son polisi, ki mannyer i pou amelyor sitiasyon delo dan Sesel. Ler sa trwa in fini donn zot lopinyon, prezan deba i ouver pour zot argimant antre zot. Enn pou dir, be mwan sa ki ou pe dir pa byen, mwan pour mwan ki pli byen, mwan ou ti byen fer, ou pa ti byen. So i pou en deba. I pa pou en konferans de pres kot pou annan en ta kestyon pe ale vini deryer kanmarad. I pou annan anviron wit kestyon lo wit tenm kot bann kandida pou ganny sans debat antre zot, argimant antre zot. Kot lodyans, nou annan nou en moderater, nou annan en prezantater, e zot, zot pou demann en serten konponan kestyon. I annan en konponan kot nou pou demann lodyans pou demann kestyon, ler nou'n pas bann kestyon, nou'n kontakte detrwa dimoun ki'n anvoy bann kestyon, e nou pou ganny zot pou vini pou partisipe zot osi. An vi restriksyon ki an plas konsernan bann rasanbleman akoz COVID-19, lodyans sa deba pa pou gran, zis 20 dimoun. Nou bezwen swiv tou bann gidans lasante. Nou pou annan en pti lodyans e i pou esansyelman le trwa kandida vis prezidansyel ki pou la. Nou pou annan reprezantan komisyon eleksyon e sirtou sosyete sivil ki pou la. Sa deba ki pou konmans 7 er demen swar pou dir 1 erdtan edmi e pou an direk lo SBC1, Radio Sesel, Paradise FM ek YouTube. Savedir sa deba i pour Seselwa isi Sesel e osi pour dyaspora aletranze, zot a kapab swiv. Departman Lasante in konfirm rapor ki annan serten lotel ki pe les zot kliyan kit lotel e al dan kominote avan sa peryod 5 zour apre ki zot in arive e kot kliyan i devret reste dan lotel kot zot lasante i ganny sirveye. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki bann letablisman konsernen a kapab perdi zot permi. Ziska prezan, i annan 148 ka COVID-19 ki'n konfirmen Sesel e ladan selman kat, enkli trwa Seselwa ki ankor aktiv. Enn in sorti Lemira Arab Ini e sa trwa lezot in sorti Lenn. Zot tou zot stab e napa sentonm. I osi annan 100 dimoun dan sant karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Selman i kapab sorti nenport ki pei dan lemonn. E i fer en PCR 72 erdtan, savedir 3 zour omwen, avan i antre dan avyon. Si i sorti dan kategori 1, i al dan home surveillance. Sa depi lontan i koumsa, e i ganny en serten monitoring ki ganny fer, e apre 5 zour, i ganny PCR test ki dan lakour. Tou lezot pei, i bezwen al dan karantenn fasilite. Viziter, par kont, lezot vini, si ou sorti dan permitted country, ou al dan enn sa bann approved establishment. Diferans ant en approved establishment avek dan lakour, se ki laba, i annan dimoun ki pou monitor ou. Ou ganny tyeke toulezour par staff lotel, bann dimoun in ganny train, zot ganny bann standard operating procedures ki ganny swiv, e sa dimoun i ganny track, sa management lotel i konnen kot i ete a nenport ki moman. I annan serten do's and don'ts ki bezwen ganny swiv. I napa drwa, par egzanp, servi bis piblik. I napa drwa fer serten keksoz ki dan bann public areas, par egzanp, al dan gym, ensidswit. Si sa dimoun i sorti dan en special status country oubyen kategori 2, an se moman sa trwa pei ladan, UAE, Lafrans avek Langleter, then i pou al dan serten transit hotel, an se moman apre 70 zot, sa bann lotel ki'n ganny vizite, ki'n ganny sertifye, ki kapab pran kliyan dan sa bann landrwa. Me sa bann viziter, zot PCR i devret, i bezwen 48 erdtan. I pa fasil ganny PCR 48 erdtan dan en kantite landrwa. An se moman, laplipar bann viziter ki sorti Langleter ek Lafrans pe struggle, zot kapab ganny en PCR test 48 erdtan. Me sa i met en mezir sekirite pli adisyonnel ki pa en egzizans ki mete lo Seselwa an se moman. E sa bann dimoun osi, zot ganny swiv par sa fasilite, e pandan premye 5 zour, zot napa drwa deplase. Apre sa 5 zour, zot pa ganny discharge zot. Zot ganny zot test PCR, me selman zot kapab sanz zot fasilite kot zot pe reste. Kapab demann bann lezot approved establishment pour sa bann prosen zour ki reste. Laplipar sa bann viziter, zot pa fer 14 zour. Apre 8 zour, 9 zour, zot ale, i bann kourt sezour. E dan Seselwa i dir, be zot ti a kontan, pandan sa semenn ki'n pase, kantite ka ki nou'n gannyen, dimoun ki dir zot le al dan kategori 2, pandan special status establishment, dan kategori 2 establishment, zot pa reste, premye zour, zot sove. Zot sorti, zot al dan lakour. Zot dir zot pou respekte, a 5 zour, zot pa respekte. I vre ki nou annan ganny rapor ki annan serten lot lestablisman ki pa pe monitor sa bann viziter ase. Zot pa pe met sa bann legzizans ase, pa pe met sa bann rules ase for lo zot. E si sa lestablisman pa pe kapab mentenir sa bann rules, zot pou perdi zot status konman en transit establishment. So, si nou annan en popilasyon prezan ki pe lager ek ou, i pe dir ou, i osi, i le ganny menm kalite sans, menm kalite privilez ki en touris pou gannyen, selman i pa pare pour swiv menm rules, i fer nou lavi difisil. Ou pa kapab apre 5 zour desarze, al konmans al lanmes, ou al supermarket, ou pou al lanterman, ou pou al partou kot sa landrwa kot sa touris pa pou ale. Se pour sa rezon i paret ki restriksyon i en pe plis lo Seselwa, akoz nou konnen Seselwa i melanz en pe plis. I pa natir. Ou konnen dimoun melanz en pe plis. I annan ki'n akiz nou konmkwa sa i en ploy pour anpes dimoun vote. Okontrer. Si nou get nou, ki nou'n, leksperyans ki nou'n gannyen, nou'n ganny en kantite dimoun ki'n vin pozitif, zot an karantenn, zot an karantenn. Nou'n gannyen ki'n al dan lakour, e zot in pozitif. Me letan sa i arive, letan nou fer nou contact tracing, fanmir antye annan risk pour ganny mete an karantenn. So, fodre, mon krwar nou tou nou get li dan en fason pozitiv, e a bann mezir ki nou mete, i pou protez fanmir sa Seselwa ki pe reantre osi, nou nasyon an zeneral. Bann partisipan dan progranm dirizan dan ledikasyon o nivo Masters in prezant propozisyon pour zot proze. An tou, i annan 18 partisipan e sa i bann head teachers, depite head teachers, ensi ki bann ki ansarz bann departman dan bann lenstitisyon segonder e pos segonder. Sa in fer kot lekol primer Plaisance bomaten e in en loportinite pour bann partisipan prezant zot propozisyon pour resers avek en lodyans. Sa aktivite ki'n fer kot lekol primer Plaisance i form parti bann aktivite pour mark lasemenn ansenyan sa lannen. Sa bann partisipan in swiv en progranm 2 an ziska prezan, e la ki zot pe rantre dan zot trwazyenm e dernyen lannen, sa i dedye pour zot fer en proze resers. I would like just to say today that it is a very important event for us at the university. You know, the University of Seychelles, we're here to help the community grow and be better. And we were very happy when the Ministry of Education accepted and proposed and asked that we partner with them to offer this Masters in Educational Leadership. I believe it was because the education had a plan to help schools be more autonomous and help the leaders be more autonomous. So through this Masters, that's a very, very hectic, I know, I look at all of you, you've been telling me you're working hard every day because you do have your school, your life and the study. But I have to say that I am very, very happy to see the results that we have until now. The Ministry of Education does not, you know, get, you know, our deputies, head teachers, our school leaders to do masters just because we want them to have this, you know, academic standing. I think it is beyond that. We want them to study at master's level so that they have the opportunity to look at research, look at best practice, to delve into literature. I bet right now you've had enough of literature review, but this is something you're going to do for a research proposal. Because we want our leaders in school to be innovative, to relook, to move away from the administrative style or the transactional style of management and be more transformational in their approach. Departman Ledikasyon kot UNISE i dir ki enn fwa ki zot propozisyon pour resers in fini finalize, sa bann partisipan pou soumet sa avek Liniversite Moris. The Masters is in collaboration with the University of Mauritius, and it's an online program. So it's a partnership between the University of the Seychelles and University of Mauritius. And the program was developed by the Commonwealth of Learning a few years ago, and then we've contextualized it for small island states. So both Mauritius and Seychelles have adapted the program to suit our local needs. And so our Seychellois students are mixing with students, well, they're actually head teachers, deputy head teachers, education professionals in Mauritius as well. So it's a brilliant sort of long-term professional development exercise, and it's only been made possible with the strong support of the Ministry of Education. Head teacher Primer Plaisance, Thérèse Athanase, i enn bann partisipan lo sa progranm. Son resers ki'n propoze pour li fer i lo lenplikasyon paran dan ledikasyon zot zanfan e si sa i annan en lefe lo laprantisaz bann zanfan. Akoz ki lekol Plaisance, nou en gran popilasyon, sote 1000 zanfan, me nou pa pe vwar sa kantite paran pe vin kot lekol pour donn nou sa sipor. E mwan, mon anvi fer investigate ki mannyer, ki nou kapab fer pour bann paran vin plis kot lekol. E osi, an plis ki sa, mon pe osi investigate si zot academic background i annan en lyen avek laprantisaz zot zanfan, si zot partisipasyon dan lavi lekol zot zanfan i annan en lyen osi avek rezilta akademik zot zanfan. Sa mon oule find out kot lekol Plaisance. E parey nou konnen lekol Plaisance i en gran lekol, nou pa'n kapab, mon pa pou kapab fer sa resers avek lekol antye. Mon pe swazir mon bann main participants pour fer sa, bann zanfan P5. Rezon ki mon'n swazir bann zanfan P5, akoz mon konnen lannen prosenn zot pou ankor la dan P6. E zot bann zanfan P5, zot pou kapab zot menm reponn zot kestyonner. Zot paran pou reponn kestyonner, e nou annan focus group discussion ki pou ganny fer, e nou annan interview ki pou ganny fer, pour mon kapab anmas enough data, e ler mon anmas mon bann data, mon pou servi rezilta legzanmen bann zanfan pour mon kapab konpare. En swasantennn etidyan ki'n montre lentere pour swazir lansennyman konman zot karyer in partisip dan en forum anba tenm Lansennyman, eski pour mwan? Sa bann zenn in ganny sans partaz zot lopinyon lo diferan laspe ki enfliyans zot desizyon pour zwenn sa profesyon. Sa forum ki'n fer kot Lenstitisyon Ledikasyon bann Ansenyan i enn bann aktivite alokazyon Lasemenn Ansenyan. An tou, in annan senk kestyon ki'n domin forum lo lenfliyans pour swazir lansennyman konman en karyer. Bann kestyon ti annan bi pour fer sorti pwennvi sa swasantennn etidyan S4 ek S5 sorti diferan lekol segonder ki'n eksprim lentere dan lansennyman, bann ki deza pe etidye lansennyman kot Lenstiti Ledikasyon bann Ansenyan, SAIT, e osi serten ansenyan ki ti pe akonpanny sa bann etidyan. Kestyon ti abord diferan laspe, sa i lentere pour zwenn lansennyman, problenm disiplin, valer lansennyman, lansennyman e konportman ki zot menm zot bann etidyan i demontre ki kapab ganny repete anver zot. Napa en ta zenn konmela ki enterese dan pour vin en ansenyan. E napa en ta dimoun ki annan sa moral ki mon pou reisi fer li, mon pou reisi leve toulezour pour mon vin ganny pour nek piti dimoun. Enn ler nou zenn ki fer nou lekor desann ba, nou dir koumsa nou anvi vin fer teaching, selman nou pa konport nou dan laklas, nou decrease nou faith dan vin teaching. Annan serten miss kot lekol ki manrmay i annan disiplin avek, zot disiplinen. I depan ou mannyer ou vini dan sa laklas, ou vin montre ou dominasyon konmsi, mon kapab dir. Konmsi ou vini ou domine laklas, ou dir, be mwan mon miss, ou pou respekte mwan, ou pou ekout mwan e ou pou aprann ozordi. Pa zanmen mazinen manrmay pe al donn zot poum, mazinen ki zot pe al fer sanzman dan lavi en zanfan. Sa i sa rezon prensipal ki nou deside vin teachers. Ti osi annan diskisyon lo bann ansenyan etranze ki zot osi zot ganny dekouraze akoz konportman bann etidyan. Zot krwar pour dir, a, sa teacher i pa Seselwa, so nou kapab maltret li an Kreol, fer ki nou anvi. Konpare ki letan en teacher Seselwa i debout devan en laklas, i kapab konmsi met kontrol avek en laklas. Sa i go back dan lakour. Akoz si en manrmay i kot li, son paran pe fer en bann komanter rasis anver bann expatriate, anver tou grad dimoun, so sa zanfan i war li normal ler i vin lekol, i war sa dimoun devan li, pour li fer en tel komanter e fer en tel mank tolerans, mank respe anver sa teacher. I pa pou sitan open ek ou parey en miss Seselwa pou vini pou open ek ou. I pou prop benefis pour leve pour apros sa teacher ou menm, pour demann li led. Akoz pa toultan dan lavi ki nou bezwen esper en teacher pour apros nou. Direkter SITE, Rosiana Jules, i dir ki sa forum i form par zefor pour ankouraz plis zenn pour pran sa profesyon. Nou pa pe ganny lakantite etidyan pour zwenn nou lenstitisyon pour fer formasyon pour zot vin ansenyan. Alor nou le regard en pe ki bann defi ki annan, ki bann keksoz ki pe arive, bann sitiasyon ki zot pe fer fas, ki pe anpes zot zwenn lansennyman. E apartir de la, nou a kapab regarde ki bann kalite sizesyon, propozisyon ki nou kapab met devan e fer bann diferans. Osi, an liny avek sa Aspiring Teachers Club ki nou'n fer, i ki pou ed nou pour nou kapab travay ansanm, prepar bann aktivite ki pou ed nou pour sanz lafason ki etidyan pe panse anver lansennyman, e osi ed nou sanz panse bann lezot dimoun dan lakominote, lasosyete anver ansenyan. Madanm Jules i dir ki apard polisi stratezi ki Minister Ledikasyon in fek lanse e bann progranm ki SITE li menm pe al konmans ofer lannen prosen, SITE i kontinyen promouvwar lansennyman partou. Sa lannen avek sa sitiasyon COVID, nou pa'n al fer nou bann talk dan lekol. Me selman wikenn pase, Sanmdi nou ti Praslin ek La Digue, kot nou ti pe promot nou bann progranm ki nou annan avek zabitan sa de zil. E nou pe kontinyen fer nou bann piblikasyon lo nou paz Facebook pour nou ankouraz dimoun pour zwenn lansennyman. Avek eleksyon ki pou fer byento, le trwa parti politik ki pe konteste eleksyon prezidansyel in pibliy zot manifesto, en progranm ki pou diriz zot travay konman en gouvernman. Sa bann interview i baze lo lord ki SBC in interview sa bann parti. Yer swar, nou ti koz avek dirizan LDS, Rosé Mancienne, lo manifesto son parti. E la nou koz avek dirizan One Seychelles, Alain St Ange. Tenm manifesto One Seychelles i Annou met Seselwa alavan. Msye St Ange in dir ki sa manifesto i vin apre ki zot in koz avek bann dimoun lo teren. Manifesto in pran nou bokou letan. Fodre panse nou'n lo teren pandan de dernyen lannen, marse, koz ek dimoun kot zot lakour, ekout zot pwennvi, e de la nou'n kolekte ansanm bann keksoz ki fatig pep, ki zot war konman bann challenge, e osi bann keksoz ki zot ti a kontan war pe pase dan pei. Ler nou'n fini fer en pe letour dorizon bann diferan distrik, nou'n asiz nou ansanm, e la Sekreter Zeneral parti, Msye Sinon, in asize, in met tou bann pwen ki pep in dir la la zot rev, la la zot laspirasyon, la la ki mannyer pei devret ete. Me ler mon dir pep, se pep ki asiz kot li, sa vyeyar, sa zenn ki al lekol, sa enn ki al liniversite, sa zenn ki retournen, sa graduate ki retournen, me osi byen business community, Ki mannyer zot, zot war zot dan sa Sesel? E mon remarke ki napa en kou ki zot in mete avek sa manifesto, e i pou kout zot en bon pe larzan, e kote zot ekspekte ganny larzan pour enplimant sa bann progranm ki annan dan manifesto? Si pour mannyer pour fer mars gouvernman, definitivman bann depans an plis, i annan drwa ki al rode, se ou fer bann koupir neseser. Sesel ozordi i annan en disparite. Disparite ant bann ki ou elekte pour reprezant ou, e ou konman en dimoun ki travay dan en distrik. Ou pa kapab aksepte ki ozordi en vye dimoun, e se sa ki nou'n dir, nou pou lev saler minimum pei pour fer vin 7500. E sa i paret dan toulede nou manifesto. Pour nou kapab fer sa, ou bezwen al rod sa larzan lot landrwa. Nou bezwen get lekonomi, fer li bouze, me ou bezwen koup bann gaspiyaz, swa bann frills ki nou donnen. Panse ozordi kot Lasanble Nasyonal, annan sepa ki kantite komite, e sak komite i kout ou tan. Ki zot zwenn, ki zot pa zwenn. Zot zwenn en fwa par mwan, i still kout ou tan. E sa vye dimoun, i ganny zis lanmwatye sa ki en manm i gannyen pour asiz apepre lo en komite. Se bann gaspiyaz koumsa ki nou bezwen tire. En manm Lasanble, avek nou, One Seychelles, i dir bann komite ki ou asiz lo la, apar sa trwa standing committee ki egziste, FPAC, Foreign Affairs, et cetera. Lezot se ou travay konman en manm Lasanble. Ou al laba pour reprezant dimoun, e annan zour bomaten ou dan Lasanble, swa apremidi, swa aswar, ou asiz konman komite, e ou kontinyen fer ou travay. Nou pa kapab legislate pour plim pep. Dezyenmman, se sa bonus lafen lannen. Si ou pran konmela, 35 manm Lasanble, tan minis, prezidan, ler ou pran tou sa la ansanm, sa kado lafen lannen, ki ou 13yenm mwan lapey. En 13yenm mwan lapey, pour en dimoun, i ganny son 13yenm mwan san son allowance. Laba ou pran ou lapey, ou pran trwa allowance, apre ou miltipliy li par trwa. I pa lozik. Ou pa kapab annan de pwa, de mezir. Nou bezwen annan en pwa, en mezir pour tou Seselwa. I parey pour sa gratwite, lafen ou kontra. Ou pa kapab, enn pe ganny zis ankor en mwan lapey, swa de mwan lapey, e lot i ganny 1 milyon e kek roupi en sel kou. Dezyenmman, se ogmant striktir Leta pour fer ki bann biznes i travay. Ler zot travay, zot al pey zot taks. Me ozordi, akoz pa pe pey taks? E Lasanble in fer war, ki en ti kestyon gouvernman, i annan 22% biznesmenn Seselwa ki pey taks. Nou devret onte pour dir sa i leka. E ki nou'n fer pour nou rezolv sa? Nanryen. I tro ser, nou taks Sesel i tro o. Alor tou biznesmenn, i annan ki pa pey ditou, i annan ki pey en pti gin, i annan ki kasyet. Nou bezwen lower sa taks e fer sa base ki pey taks bokou pli elve, ou a ganny plis dimoun ki peye, e sakenn i devret santi li konfortab, i pe pey son taks pour fer marse son pei. E dan ou progranm, eski i annan kek sekter an partikilye ki zot mazin envestir plis ladan, e akoz? Premyerman, nou konnen ozordi, akoz COVID, nou bezwen relans lekonomi. Si nou pa relans lekonomi, nou pe fer en krim kont pep Seselwa. Lekonomi bezwen bouze. Sa kou ler nou relans lekonomi, nou bezwen osi, letan nou pe pous touris devan, tyonbo lapes, tyonbo lagrikiltir, e mars avek zot ansanm. Enn, a donn nou en dezyenm sours reveni, foreign exchange, se lapes, e de, a donn nou sekirite alimanter, ki lagrikiltir. Nou konnen nou bezwen fer sa de. Nou konnen ki Sesel i bezwen. Menm ki dan bann konvansyon, nou'n re-sinyen en lot agreement avek European Union resaman, ki defavoriz Sesel toultan. Nou pou bezwen annan bato ki flot paviyon Sesel, ki annan Seselwa abor, e sa nou'n mete ladan ki nou bezwen fer li. Me lo kote lagrikiltir, nou bezwen larg lanmen nou bann producers ki kapab fer sa agro industry vin en realite. Nou'n koz sa pandan 40 an, me pa'n arive. Nou annan zil. Lontan, ler ti annan Msye Savy, Msye Delorme, Msye Moulinien, ki ti annan bann zil, zot ti anmennen manze sorti dan zil. Ozordi nou ankor kapab fer li. Me se pa fer li par gouvernman pour gouvernman, ou fer li par pep, e ou rod en fason pour sa bann zil, annan bann bay pour en bout zil, annan bann bay pour zot kapab fer lagrikiltir, pour zot fer lapes, lapes pour nou ganny pwason sale, et cetera. E de la osi, pour zot kapab met en pti lotel ki a soutenir zot. Me pour li marse, se pa IDC pour met en bato ki pour IDC, se annan en bato pei. Moris i annan Mauritius Pride ki fer letour son bann zil. Sesel osi kapab annan en bato ki ou kapab aste en tiket, ou al vizit ou zil, Me ladan i annan kargo, ou Msye Jacques, ou annan en bout Astove, ou met ou kargo, dir tir li Astove, mon annan de pasaze abor, i debark Astove. Nou bezwen ouver nou zil pour fer production pour Sesel. Seselwa ki propriyeter tou sa zil, i bezwen war li ladan e santi li enplike dan devlopman son bann zil. En lot, nou kapab dir fleo ki mon war ou manifesto pe esey atake, se koripsyon, e ou'n menm nonm monopoli. Ki mannyer zot pe al fer sa latak? I fasil. Ou war nou devret, e sa, la mon war en pe defayans Lasanble Nasyonal. Ou pa ziz, ou pa jury, ou pa gard. Ler ou annan en konsern, e pran sa ka klasik. E mon felisit Lasanble Nasyonal pour anmenn li met lo latab, 50 milyon dolar. In vini, in ale. Ou'n alert li, ou ti devret demann en komisyon, en judicial commission, atraver ziz, dir la la avek Attorney General, nou le ganny en kontrandi lo la. Ozordi ti'n fini konnen. E ti a'n vin piblik, kapab fer li piblik pour nou konnen lekel sa bann o plase, swa sa bann endividi ki'n pran 50 milyon dolar ki pour pep Seselwa. I annan en kantite sa koripsyon. Nou annan zafer paspor ki'n ganny vann. Nou konnen, ou tann en prezidan in ekrir en let, en lot i dir pa li. Selman nou konnen annan tan milyon ki'n ganny peye. Si ti annan en judicial review lo la, judicial inquiry lo la, ozordi tou pep Seselwa ti pou'n konn egzakteman lekel ki'n fasilit vann paspor. Tou sa bann keksoz i annan fason pour fer, me nou oblize pour tir koripsyon, se ki ou met lazistis enplike ladan. Sa enn ki koupab, e la i ganny zize. Ou pa kapab kontinyen dir nou annan, nou koz lo la, me napa okenn aksyon ki pran plas. E sa bout kot napa closure. Sesel, nou defayans dan zafer koripsyon, se ki zanmen annan closure. Nek nou la. Ou tann pti pti bout later, gro gro bout later, ou tann lot keksoz, me zanmen i annan closure lo nanryen. Ki fer nou'n koze pandan 4 an edmi, nou ti koze dan letan eleksyon, nou koze dan kanpanny, nou ankor pou koz ankor, akoz nanryen pa'n fini, nanryen pa'n fermen, napa en dosye ki dir la la, se lafen sa dosye, prezan nou bouze. Ou pe koz lo fer vin pour etranze ek Seselwa vin parey. Nou, nou pe propoze ki nou donn value added pour Seselwa. Fodre sa Seselwa i war li an kontrol sa ki son travay ki li in train ladan. Akoz isi pour en zardinyen, i konn teren, i konn sezon lapli, i konn fimye lokal, etsetera. I pli fasil pour li donn lord en etranze ki pou vini, dir la la, ou al kas en pe later, ou al met sa ladan. Nou, nou krwar se remet Seselwa a laoter, an premye, e les li tyonbo son lendistri, les li tyonbo son travay, les li tyonbo son profesyon, e fer li marse. E sa i dan tou departman. I mean, ou kapab pran kot zidisyer, kot Attorney General's Office. Bann tou Seselwa ti'n kite. Tandi bann etranze ki vini, sorti Lenn, zot pa ni fer bar ki sa bann zenn Seselwa ki al liniversite i bezwen fer. Zot al debout laba, pa konn kod Napoleon ditou. Me still, zot ganny pli byen peye ki sa bann Seselwa. E tan ki gouvernman, e si One Seychelles ki form gouvernman, gouvernman i bezwen aret prese, me lead par legzanp. Si ou dir nou aret anploy dimoun, ou arete ou osi anploy dimoun. Ou pa kapab anmenn en ta dimoun sorti Lenn fer travay dan Attorney General's Office. Anmenn teachers sorti Botswana, sepa lapolis sorti Nepal. An menm tan, ou pey zot plis ki en Seselwa. Alor, ou bezwen lead par legzanp, akoz si nou ti donn tou teachers, swa tou nurse, menm lapey, avek tou benefis ki sa bann pe gannyen ki vini, nou ti pou annan tou nou dimoun ti pou travay. Sa teacher ti pou kontan ganny lapey ki sa bann dimoun sorti Botswana. Ler ou pran son lakaz, son manze, son flight, etsetera. So, ou'n dir osi ki ou pe fer en gouvernman teknokrat. Ki teknokrat ou pou al rode, e ousa, e osi, eski ou pa per ki bann teknokrat i res focus lo figir, plito ki realite? Mon konpran ou pwennvi, me la, o fil bann mwan ki nou'n diskit, pli gran lavantaz pour Sesel, annan en gouvernman teknokrat, se ki nou tir ek nou pa ek nou. Zot pa politisyen, sa bann zans. Si demen nou nonm en dokter pour vin minis lasante, sa dokter pa lo en podyonm pe kriy vot One Seychelles, ni vot rouz, ni vot ver. i en teknokrat, i en eksper medsen, i en medsen. Li i pran minis lasante. I antre dan son job, i konnen ki i pe fer. Nou, nou donn li la paramet ki konman en parti politik, la nou lir, nou laliny, la nou manifesto. I bezwen swiv sa manifesto. E avan ki i dir wi, i bezwen lir manifesto e konpran ki nou dir nou bezwen gard lasante pour nanryen. Me nou bezwen osi annan en nivo lasante ki ase elve, nou bezwen annan parite dan fason nou deal avek. Me teknokrat, sa boug pa pou gete ler i pe deal avek ou, en ka in vin kot li, si ou ti rouz, ver, zonn, oranz. Sa pa son problenm, i en dokter li. Konman en dokter, son charter ki i fer, se pour li sov lavi dimoun. E sa se son preokipasyon. Si nou pran en dimoun ki'n al aprann lagrikiltir, lagrononm, in al aprann, se sa son metye, e nou donn li Minister Lagrikiltir. Ou pa pou bezwen al rode ki sa sa enn pike, akoz ou pa tro tro konpran. Sa bann teknokrat i konpran. Zot antre dan zot travay, zot taye avek. E sa ou kapab anmenn li partou. En dimoun ki konpran lanvironnman devret ansarz lanvironnman. I annan bann dimoun pli kalifye ki bann dimoun ki dan ou parti. Ou'n pare pour sakrifye ou bann dimoun ki dan ou parti pour met sa bann teknokrat? Se pa en sakrifis ditou. Se met pei avan nou. Sesel i pli gran ki nou tou. Nou bezwen alor met Sesel alavan. E nou, nou manm komite egzekitif, in pran en vot ler nou ti pe fer nou manifesto, pour dir klerman, zot pa pe rod en plas dan gouvernman. Okontrer, nou'n pas lo lalis bann dimoun ki bann potansyel kapab vin en minis si demen nou form gouvernman. E la ou pou war sa bann dimoun ki sorti dan tou kous sosyal pei, me ki kalifye pour anmenn pei devan. E se sa bann dimoun ki kapab fer en diferans. Nou pa kapab kontinyen pran de trwa politisyen e fer zot vin en eksper dan tou keksoz e panse zot pou sanz ki mannyer pei pe marse. Ou pou fer li marse vit en pti kou, apre i pou perdi benzin, pou war napa steam, pei fer mars aryer e pep Seselwa i soufer. Eski dan konsiltasyon ou'n bat atraver bann fanmir ki pe soufer avek drog eroin, ki pe fanmir ki'n kase, dan ou manifesto mon war zis marijuana? Si ou war nou annan bal marijuana, legaliz marijuana, kote rekreasyonnel osi byen ki medisinal, se akoz bann diskisyon bann fanmir ki'n ganny detri par eroin ek kokain. I annan en kantite, i annan plis ki nou krwar. Me solisyon ki mannyer ou tir en dimoun lo hard drug? Ki mannyer ou tir li? Zis lo metadon? Ou pe dir lo metadon tou son lavi? I pa en solisyon. E metadon i kout nou pei en fortin alafen lazournen. Mwan, mon kontan nou donn metadon konman en stopgap measure. Me nou konnen, ozordi in prouve, lemonn pe aksepte ki marijuana konman en zerb, en herb, i pa fer sa ditor ki eroin ek kokain. Eski nou pa war pour dir sa lipokrizi kan Seselwa i fer en pelerinaz kot bann dimoun ki plante, depi minis, depi lapolis, depi MNA, tou bann dimoun ki enportan dan sa pei, pour al rode ler i annan dimoun ki malad kot zot. Zot al fer en lenfizyon. I annan en dimoun ki mon konn byen, in eksplik mwan lekel ki nwanr, pe rode, ler li ti pe rode. E i dir mwan, i etonnen lakantite dimoun ki al kot sa msye. Prezan pov boug, li pe esey anpes en nwanr kanmarad, nek i pe aras plan, koup anba, pour li donn, pour li vann. E nou fer son pri vin ser, tandis si nou ti ankouraz dimoun plant de pye, kontrol li, fer de pye deryer ou lakaz. Ler ou de pe fini, plant ankor de. Nou pa ti pou annan sa depandans lo hard drug, e sa depandans lo rod larzan ki ou napa pour al rod sa drog ki for. Ou krwar pour dir ou manifesto i pli bon ki pour sa de lezot ou oponan? Mwan, mon'n toultan dir, dan politik, mwan, mon dir sa ki mwan mon pe fer. Mwan, sa ki mon pe fer, i sa ki pep in dir mwan fer. Mwan, pour mwan, i tre kler, nou'n marse pandan en an e kek, nou'n pran lide ek dimoun, nou'n met li dan en manifesto. Alor, sa ki pep in demann mwan, apre bokou diskisyon ek zot, nou'n met dan en manifesto. Nou konnen se swa e dezir lepep. Sa nou, nou konnen akoz nou pran kot zot. Eski i pli bon pour lezot? Mon pa konnen. Manm piblik i kapab ganny akse avek manifesto One Seychelles lo website www.zilwapublication.com lo Facebook One Seychelles, e zot kapab ganny en kopi kot biro One Seychelles dan batiman Botco, Nouvo Port. Nou'n ariv preski a lafen bilten nouvel, nou pou repas lo bann gran tit avan kite. Ka difamasyon kont de kandida prezidansyel ti devan Lakour Siprem bomaten, sa i ka Msye Wavel Ramkalawan kont René Raoul Payet ek Msye Alain St Ange kont Alexander Pierre. SBC in pare pou akey son premye deba prezidansyel ki pou fer demen. Departman Lasante in dir ki bann lotel tranzit ki pa pe respekte bann gidans sa departman an lyen avek pandemi COVID-19 a kapab perdi zot permi. Partisipan dan dernye lannen progranm dirizan dan ledikasyon lo nivo Masters i prezant propozisyon zot proze avek en lodyans. E se la osi ki nou termin bilten. Mersi pour ou latansyon.